Þetta var svekkjandi í loka sekundur hérna. Já, algjörlega. Þetta var bara eitt skot til að frá og Elvar setur hann að reis og þrýst og svo fara hann víti og klikkar bara á vítunum og nær frákastinu sjálfur. En hérna, hann fór rosalega langt með þetta strákur og við bara hinum megin, hérna, við settum eitt stort skot en svo næsta skot, það var kannski við hefum getað búið okkur til betra skot í lokin. Fólksöldi með sóknarvörslunni. Nýr leikmaður, hvernig líst þér á hann? Bara mjög góður, mjög mikill kraftur í honum og gefur okkur mikið bæði sóknarlega og varnarlega. Hann er svona ákveðin og aggressív, eitthvað svona sem restin á liðinu er, sem hann hentar betur heldur en svo sem var fyrir. Þannig hérna, en hann er náttúrulega bara nýkominn og eftir að komast betur inn í þetta og við að læra hann inn á hann og hann inn á okkur. Þannig hérna, það tekur auðvitað tíma. Já, það var svona pínu svona úrslita bragur á þessum leik, stútfull stúkan og mikið læti og hörku mómentir og allan leikinn þó að þetta hafði klárast svona eins og þú lístir á þann. Já, þetta var bara hörku leikur, myndi tveggja hörku liða, líklega hérna, já, einu bestu liðanum á landinu, þannig að hérna, fólki vissi það og kom til að sjá okkur spila og svo er náttúrulega keflaði ekki nervið, hérna, langt síðan að bæði liðin hafa verið með topplið á þessum tíma ársins að vera á toppnum, þannig að það er auðvitað trekki fólk að þessi svona ekstra leikur Keflavík Njarðvíkvöldur en að hefur verið sínst á. Hvernig náðu ykkur upp eftir svona sveikilsi? Bara vinnum næsta leik, það er ekki dauðadómur að tapa fyrir Njarðvík hérna, þótt að við viljum auðvitað verja heimavöllu. En þá eru þetta bara tvö hörku lið sem að og sigurinn hefði getað dottið báða megin. Við erum ekkert að hengja hausi við þessu. Ekki spurning. Takk fyrir þetta, Hörður, og gangi ykkur vel. Takk.